আমি চবেই গম পায়। আমি যোৱাবাৰ committee, booth committee, মণ্ডল committee, district committee কৰি দিয়াৰ পিছত আমি আজি আমি বাৰে বাৰে আমি বুথ লেভেলত, বাৰে বাৰে আমি মণ্ডল লেভেলত, বাৰে বাৰে আমি মাইক্ৰ' সমষ্টিসকল কম ভোট পাই গৈছে, সেই সমষ্টিসকল আমি আইডেণ্টিফাই কৰি পেলাই নটা সমষ্টি আছিলে ইষ্ট আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত। আমি ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত আমি ছটামান আমাৰ, পাঁচটামান আমাৰ সমষ্টি কমি গৈছে ভোট। এই সমষ্টিসকল আমি প্ৰথমটো আমি সাধাৰণ আমাৰ 18টা আমাৰ মণ্ডল আছে ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত, 18টা মণ্ডলৰ প্ৰেচিডেণ্টসকলক কৰিছোঁ। অলপমান। Pini Diphu Langkung Habe Town Hall along pini Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong District Extended Executive Meeting pini dak pedolo. Si labangso amei along Karbi Anglong along, East Karbi Anglong along Mondol 17 do. Laso Mondol 17 a President Secretary, lapen district along Executive Member, district along special invitee, invitee a member atum pen chenglok, district along morcha nerkep do, labangso morcha a President Secretary atum aphan an, lapen thu district along cell do, department do, convener, co-convener pen chenglok, pini town committee along ward commissioner atum, chairman atum, vice chairman atum, lapen thu Karbi Anglong Autonomous Council along board chairman atum pen pini labangso extended executive amei pedolo. Si laso amei along non kevangji Bharatiya Janata Party ansose keklem kepangdang thekji aphan, booth committee kepangtangji aphan, mondol committee kepangtangji aphan pini dak chingvai ponlo isi. Lapen hini abangke Bharatiya Janata Party klemrap-et abangphu bangphi atum aphan an sitame ansose la chiklo jonthom labangso apor abang thuke kadokave apor pachipiji aphansi, keklem pemeji aphansi kadokave choningri dunlo. Lapen thu non kevangji 26 2026 labangso assembly election Karbi Anglong, East Karbi Anglong along seat kethom do, laso seat kethom kosonsi kachipehaiji ma, laso a-roniti alam kadokave pini chingvai chethailo. Si pini kadokave ningthe ponlo, labangso amei pen nelitum lahai alam an chingvai pon pemelo. Lapen thu non kevangji sitame Karbi Anglong along lahai suluk sodak pevedetji aphan, lapen thu lahai negative narrative kepon atum aphan ili kepangthek pen lahai atum kachireji aphan, lapen thu non kevangji arni an abangke lason suluk sodak pevedetji pen Karbi Anglong laso kepachingthurji aphan, keduk kelak arat aphan, heme jangre aphan ili kosonsi sorkar asoni an sitame keron pon thekji ma, pachethang pon thekji ma, rong rup along lang tovar me pen chenglok lahai pachethang thekji ma, lapen thu adon adon aphan ili patta kepachethang thekji ma pu lahai, ration card kepachethang thekji ma, Orunodoi pachethang thekji ma pu lahai alam sitame pini dak chingvai pon pedolo. Lasi ningthelo, si labangso extended amei abangke nelitum mesenlo pusi chun ponlo. Lapen thu non abangke mondol pen, mondol along ta mondol extended a-meeting dopo, a-constituency tin ta meeting dopo, non kevangji tarik 16 lapen tarik 21 angbongsi ketanglap nangji pusi kadokave itum chingvailo. Lasi laso angbongsi amondol 17 sitame laso angbongsi do-ikpo. Ladak kadokave dol party kosonsi pangtangji ma, laso alam chingvai ponpo. Chorolo.